Notun Bazar Malbasa constituency ni bisingo salbrumno IPFT ni bana romlaimani mangpili kasai phaio. Tini TTADC chongmarino naharwino ayang uyang party yakarlaiwi IPFT ni bana romphaimani mangpili kasai phaikha. O jaga o kokrokno sawi khwnarikha candidate Pranab Tripura. Bo tini lukurokni bwskango kok acharkha, chaya chukya jorao phano norok ani bwskango tongmani tini belai kheno kha hambai, bo bahai khe rinai sawi manya norokno hai hwnwino tini kok acharkha hasteni lukurokno. Mane chwng 2021 o chwng IPFT khlai, bini pore chwng Tipra Motha thanai Bidhan Sabha o. Ar thamani ya, ulo ta chwng agini jaga o chwng, mane, IPFT agini jaga chwng somorthon khlaiha. Bo jaga emo? Rajpasapara. Nini loge bwswk voter phaiha? 15, 15 ta vote. Sagadi tini bo jaga o joining khaijak kisa. Hambai, puila o chini media friend. Tini chwng Rajprasad Para, Jenta Twisa VC ni under o. Chini kumui Haricharan Tripura. Bo agi bo chini IPFT 2023 o. Bo IPFT yakarwi Tipra Motha thamani. Haini hai bo kiphilwi phaiha. Ano chubani bagwi, ano support khaini bagwi. Bini netritwo chini da Tobi tongo. Bongni netritwo yang aro kaisa chini Bijoy Manik Jamatia. Bongni lead bai chwng sat family ni 15 voter bo Tipra Motha yakarwi IPFT o jogdan rwha. Hambai.